Krista Isua a chau ani ziak tu sang te Ronald korin thon khat bung khat chang somni pakwa tanga somthum pakhat chuti chuan pathian ma a mi tu ma anin chuang theilowang nangni ero chu ama zara Krista Isua chuan in omani ani chu pathian hnen ata kan tan fin na a siam ani fel na a te thiang hlim na a te tlan na a te nen chuti chuan an ziak ang khan a chuanga piangin lalpa chuang ro se Krista Isua lova fel theina neya kan la in ngai ani chuan bumin kan om ani ngal phot mai chuti ni se min chandam tur hian lal Isua hi alo kal angai lovang fel na reng reng nei to lo pathian ti lom theina nei to mi alo kan fel na zong zong po sil fen bol lo ang mai min ti saklaya fel theya lowin ngai hi chu ma ni in bum mai ani Christian ram kan nia kan tia lal Isua na tho po kan ri ani ma se pathian in ria ati le keini in ria kan ti dan hi adang deuh chu ani hi kan pathian thu riat hi pial tle patla ang hi atam ber chu kan ni ani hi kan riat te hi kan nun pui chuan si lo chuan om zia om si lo kan riat te rin na a om te chuan nunin thak thleng an nei mai thin ring si lova ring tu in ti tam na ram kan ni ve ringot ani hmel hi mo lal Isua nei lo chuan nun na po anei lo eng ang poin fel chu ama se lal Isua a lo chuan pathian ma a hian fel na reng reng kan nei lo pathian laka thi to thiam lo chang to ten fel na kan lo nei theinan pathian chuan bin mangai em awangin afapamal nei chun chu khovel tan aron hlana ama ring tu te chu athi na a thi ve to in a tho le na trom puina nen pathian ma a thiam chang kan lo ni chau zok ani ma ni fel fela fel ve top te zenel om ve hrim hrim nei awangot te hian pathian ma a hian mi fel kan ni lo kan fel na tura rin tur minon pek afapa Isua Krista ring tu chau te hi mi fela arwat te chu kan ni suala kan lo tluk vek to awang khan sual na neya in ngai lo chu dot mang mai ani awang alom lukabunga chang som thum pania khan mi fel takte lam tura local kanilawa mi sual te lama simtir tura local kanizok atia achanga ti ziak kan mu ni chu wangin kan ni sual le chuta tanga kan ti sual zong zong laka filima kan om theina Krista Isua hian i omang u Krista kan rin na chu pathianin min ennan amang to a keima nia sual amu to lo ani Krista Isua khovel chandam tura local hi kan mamo om chun ani ama chuan kan mamo engkim pathian chuan min peto zok ani si a Krista nei tu chuan engkim anei ani ma se anei lo tu chu eng ang poin hau sama se eng ma anei lo Johanna bungruk chang somli pariata tanga somnga pakhat ke hi nun na chang kani in tha tu ten thalera mana kha an eina a an thi a hei hi van atanga chang lo chuk chu ani mi in a eya a thi lo nan ke hi van atanga chang nung lo chuk chu kani tu po in he chang hi a ei chuan chatuanin anung rengang ani
khovel nun nana kapek tur chang chu kati sahi ani ati a lalpan mal som chawro se